Txij thaum peb xeev xwm los peb yeej xav paub txog ntau yam. Ua li cas lub ntuj ho ntsuab ntsuab? Cov hnub qub ho yog dab tsi? Ua cas peb ho lam ntsib tej xwm phem? Ua cas ho muaj tib neeg? Vim li cas peb ho txawj tuag? Tib neeg tshawb nrhiav tej no puag hauv nruab tiv txwv mus txog saum hnub saum hli. Niaj hnub no muaj kev kawm txuj kawm ci ntau yam kawm tsis paub tas li. Txawm li ntawd los tseem tshuav ntau yam ua neeg tsis paub uas ntsig txog lub neej, kev txom nyem thiab kev ploj kev tuag. Leej twg thiaj qhia tau tej no rau peb? Vajtswv twb qhia txog tej no hauv phau Vajluskub ntev los lawm. Tiam sis coob leej hais tias phau Vajluskub tsuas yog dab neeg xwb, yog sau rau cov neeg txheej thaum ub xwb. Ib txhia tsis nyeem rau qhov lawv xav tias nyuaj to taub heev. Puas yog li lawv xav ntawd tiag, los yog tib neeg xav yuam kev txog phau Vajluskub lawm? Coob leej xav tias phau Vajluskub qhia tias Vajtswv yog tus kav lub ntiaj teb no, tiam sis puas yog li lawv xav ntawd? Yog tias muaj li ntawd, ua cas ho muaj kev kub ntxhov ua luaj, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab kev txom nyem txhua qhov, kev mob kev nkeeg thiab kev ploj kev tuag, kev tshaib kev nqhis thiab tej huab cua phem? Vajtswv hlub tib neeg ua luaj, nws puas yuav tsim tej kev kub ntxhov no? Qhov tseeb tiag, phau Vajluskub tsis qhia li tib neeg xav. Phau Vajluskub qhia tias lub ntiaj teb huv si nyob hauv tus uas phem qab hwj chim. Qhov no txhais tias muaj ib tug uas lim hiam heev los tshum kom lub ntiaj teb no muaj kev kub ntxhov. Twb yog vim li no, txawm tib neeg xav kho tej teeb meem hauv lub ntiaj teb no npaum li cas los thiaj kho tsis tau li. Tiam sis phau Vajluskub qhia tias muaj ib hnub twg tej kev phem yeej yuav kawg. Phau Vajluskub qhia tias vim li cas thiaj muaj tej kev phem lim hiam, Vajtswv yuav kho tej ntawd li cas, thiab yuav ua li cas peb thiaj tiv dhau tej ntawd tam sim no. Phau Vajluskub pab tau ntau plhom leej thoob ntiaj teb to taub tej yam uas tib neeg ib txwm xav paub txog. Koj puas xav kawm thiab? Yehauvas cov tim khawv yuav zoo siab hlo tuaj qhia Vajluskub rau koj. Rau npe kawm Vajluskub hauv lub website no, cov tim khawv ib tug yuav zoo siab tuaj qhia Vajluskub rau lub sij hawm uas koj khoom.